Mnogo ponosa, pa mnogo je lepo, super je, evo, navikavamo se, Tara ima 7 dana danas, ja sam oduševljen, mama je super, ona kao, ja sad i gledam, kada se nije porodila, znači sve po kući, danas su skinuti, što kažu, ni konci, sve super, odlično je, raspoloženi smo, jako spavamo na smenu, pomalo, nezgodno je, ja mogu da ne spavam, evo stvarno, ali san na smenu, spavam 2 sata, pa kao probudim se, pa to me ubi, ali navići ću se sad radim, kao i svi. Jel sad jedva čekaš da dođeš sa svirke pravo kući? Jedva čekaj, evo sinoć sam došao u 3 kući i ona je, ona spava, ali ja sam prišao i samo je wow! I kao da sam ja došao, znaš, ja je uzmem i ne malo, još ništa ne zna, ali osjećam u tu ljubav. Ja sam imao mnogo priču u stomaku i svirao sam joj i svašta i mi smo se odmah prepoznali kad sam nju uzeo, kad se ona rodila, kad je ona otvorila oči, kad sam nju obratio. Mislim da je to ljubav za cijel život. Ja mislim da je meni zaraslo još jedno srce kad sam ja nju uzeo i toliko ljubavi imam da ne znam šta da radim.